Makan ini lagi nih. Tapi aku nggak punya telur. Di sini aku mau ditambahin bawang merah dan cabai. Kelihatan ya? Tuh. Tadi nyari telurnya di kulkas nggak ada, karena emang nggak punya ya, nggak ada, stoknya udah habis. Tapi kayaknya kalau gini doang kayaknya nggak enak deh. Oh iya, gue punya ini. Basreng extra pedas. Campur di sini. Tapi ini enak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Yang paling pas kalau makan ini dipakein basreng ekstra pedas sih. Ah,